Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó beggún? Gom asó buli acá gorir. Alhamdulillah, añára gom así. Te onorar ekku aijja video deháiyum de, modorosar mazé zolda gorédde, zoldar mazé duan banedde inor. Ela onora ziín degór ín za asé zoldar bazar, maincé za asé duan hón gorédde ere. Zoldar bazar za asé e bosór beci óiye ín, mane indú modorosar hañsattú dóre untú Mingadom foijjonto bazar óiye. Zoldar thaim za asé aró 2 din asé, maincé hóm tom gorí duan tuan hóm gorí aró za asé nal gorí ere doya dóre. Te hás gorí zetará bidecót giyé goi, ínolla buli ar video bana zadde. Te zolda yián za asé beci mochúr zolda, Mondu elakar mazé yiánor héndilla zolda za asé hono mikká no. Ar zolda yián za asé beci dhoóñr gorí long thaim táke. Te hás gorí yiánor mazé za asé beci fuain za asé fare hoó, beci fuain za asé foriyó fa. Fuain za asé macállah beci asé modorosar mazé. Ar sóna ze hondilla cúndor gorí gorí za asé duan banar maincé. Onora zaga ziyán degór yían za asé mosjidor doin dhákottún. Duan ziín baner za asé mosjidor doin dhákottú bazai aró banedde ere, mosjidor hañsa loi aró. Ar sóna keéngorí duan maincé kúci gorí gorí duan banedde. E bosór za asé beci fuain za asé fare hoó, beci fuain za asé fori loibo. Te durottú darottú yó manúic beci aiyé. Rampur zolda hoilé za asé mane uggúa idor nam loi zagói. Te mosjidor mazé am dóijje dé ere iín, sóna. Decór am, ki cúndor cúndor iín. Eddur saf gorí aró no uçé dé am za asé, e bosór macállah beci dóijje iín am. Yá dehó de iín za asé renguinna am, aijjó za asé renguinna am, cóñço cóñço de. Las matá mazé za asé aró no bané de asé, maincé uddí de óta asé. Ítara za asé aijjó no bané de, ítara edde hailla gorí gorí aiyóre banibó de uddí de aró giyé de ítara. Te kúñça túñça giya gorí aró giyé de, tola tola fúañ gorí aró zaga za asé beci tela mela óiye de. Te kum tum bógara no hoór bari intim fúañ gorí aró giyé de. Añár gura fuainde za asé kúci kúci gorí dhairek duanor mazé giya goittó aiyé de. Ín théla loi aró za asé duanor mazé ziín uaine baic taic lage hín tin aní diyé, ainné diyé fuainde. Te dhoóñr fuainde ainné baade ítara háli théla loi zargói de. Kintu las matá mazé asé aró asé duan. Am sóna hondilla cúndor cúndor, iín za asé renguinna am hoó de ere, añára eçé rengkuwasi am hoó de ere. Aijjó iín gura gura duan. Ela dahá zadde iín za asé decór thaim. Iín za asé kessú kessú faikké, kessú kessú buañddi banaiye endilla. Iín za asé decór thaim ela dahá zadde iín. Iín za asé mosjidor gasór mazé dóijje dé ere am beggín. Yar beci dóijje eçé video mazé asé cúndor gorí dahá no zadde. Yiánor mazé za asé fori óibo de yián, yián nal gorédde zaga. Ó za asé beci cúndor gorí gorér. Fottí bosór tún aró e bosór za asé manúice beggún ettefakor sáte gorédde ere beggín.